Nyob zoo nej sawv daws yom. Tes kawg lawm kuj ho tsis tau los ntsib nej nyob saum huab saum cua thiab nyob saum YouTube no na. Leej twg ho tau pom kuv daim clip no ces txhob nov kab los thab nkawm kuv tshooj YouTube na, thiab pab los tiv tam kuv na, thiab pab los kos like kos share tawm yom. Kuj ntev kawg tsis tau los thaij me me clip rau nej saib lawm, ntev ntev mam los thaij ib zaug xwb yom. Leej twg yog kuv cov FC ces txhob nov kab los thab nkawm kuv na. Ntawm peb no ces dub dub nciab hwb tsoom phooj ywg. Peb ces nyob ze ntawm ntug kev seb no xwb na. Ntug kev seb no hwb, dub no ces dub ntxab xwb hwb. Dub ces dub nciab hwb tsoom phooj ywg. Peb ces nyob ze ntawm ntug kev seb lawm. Leej twg tshaj no ces txhob nov kab los saib kuv no thiab na. Txhob nov kab los saib kuv no thiab, nyob ze ze ntawm ntug kev seb xwb. Nej leej twg ho xav noj ntses ces txhob nov kab tuaj ntawm kuv na. Ntawm kuv no kuv yug ntses tham mab xaj yom. Nyob ze ze ntawm ntug kev seb loj xwb na. Txhob nov kab los kos like kos tiv tam rau kuv yom. Leej twg pom daim clip no ces qhov twg ho hais tsis zoo npaum cas txhob xav li cas na, leej twg yog kuv FC na. Tej dua yees ces nyob saud, tej dua yees. Pas ntses ces nyob ncaj sab saud no, tab sis ntiam lub khoom mas thaij rau nej saib na. Sib ntsib li no xwb os, lwm zaus peb ho mam los sib ntsib dua na.